Y en San Francisco hay polémica con las canciones de la británica Lorde, pues vetaron algunos de sus temas a puertas de comenzar un importante torneo de béisbol. Estas son las razones. Por esa misma palabra es que la famosa canción de la cantante Lorde, Royals, está vetada en San Francisco. Con la Serie Mundial de Béisbol aproximándose, las estaciones de radio en San Francisco no se arriesgan con nada. A partir de este martes, los Giants de San Francisco enfrentarán a los Royals de Kansas City y dos estaciones locales de radio decidieron enviar un mensaje. Sin ánimo de ofender, Lorde, pero durante la Serie Mundial, KFOG Radio será una zona libre de Royals, publicó la estación de radio en su página de Facebook y agregó, estamos seguros de que entenderás. La estación KOIT, otra de las que se unió a la causa, dijo que su prohibición surgió por quejas de los radioescuchas. La estrella de pop de 17 años de Nueva Zelanda ganó un Grammy por canción del año a principios de 2014 por este mismo éxito.